Hello guys, sopta me Sensang Langbo. Pini ne kari-ek duni aphan ke, laphan ke ne phere do. Ne chot kalilo, Karbi Anglong along do-an ave-an monit laphan ne pherelo. Anke okorjang atum bisi phere nai lang laphan ke. Okorjang ke laphan ke chere pikpik. Lake gunda apolo. Hindi pen pulo pute gunda ka baap. Karbi Anglong number one villain, Teron Gunda. So guys, it's me BRB. Pini ke Teron Gunda mane react nang itame. First, laso photo lang tha. So photo. Diphu town loyal girl. Anke, some girl who came to study in Diphu town. So guys, lake ne ekta ta ne kipu alamthe ave. Anta dak ateng le, dak ateng laso photo along ateng pulote. Mane Diphu town arlo sodom ke saripik. Wife material, wife material. Chinine photo along paklanglo mati anke. Mane Diphu kali arlo sodom Diphu anke charli vangpo. Ko anke lalo, la cheplang detpo. Laso photo along tok pute. Neli pu kali lake. Dak ke post ni tale pu dam tu kalang ne kali ne ke tum intelligent o mati, tum smart o mati guys, ne viewer do mati. Ro se tum le comment along pachirong. Se guys tum, padero nelo video le pangcheng a. Laso ara komantu ne heko. Tara komantu jiko. Hoi tiko. Hala. Arnisi arnisi ke paphoe la tu mata. Paphoe nang kola. Raikom bomnit aphan kepaphoi thode Teron Gunda ke. Akur bang puponpe. Akur pu puson de che, chere me chet pu. Raikom bomnit atum tanong akur puponpe lasi Karbi Anglong along do-an ave-an. Raikom atum chere chado Teron Gunda atum mane wanted lo, wanted. Tus pen nangli methang health ta hingnopo, lapen bang aphan ta phalangnopo. I like it. I like it. Neta okorjang arje keme theklonglo pute. Ne mek the-o ti. Teron Gunda ta lasonlo, okorjang arje kelang me theklonglo pute. A background a music. Yeah, yeah. Pu ya do ko chi. That's it, Teron Gunda pen ne ke chawan piklo. Doi, lahai atum aphan kejong hela keme lam than ta ale avelo. Damnang. Lapu lapu akam ke choklim nangnelo. Netum alongle nangchelangdunlo. Tangka kematha nangnelo. Konat tangka lo ma ko. Netum aphan ne top up nangthapimo. Sala ajirpo aphan ke lake salute lo, salute, salute. Ajirpo bang chipindakpo anke la inut ajirpo bang ke pachipindak longledet ya he, paplobon-it ya he. Ajirpo ajoine bahaini arje kelang me arlo solongdedetlo nang Teron Gunda ke. Chai, nang so, ay so, kopi kan lake nang ke. Lake Michael Jackson a dance kekan minak lo bo. Woi! Jang ori nang ta. To, nangtum pa nangkan tha. Boss. Boss. Paisa do nangpisi do. Bang ko-an do ke bang? Bang atum. Kosonlo katjui nang bo? Kat nangne ko. Pini kechesongdun nang. Irengso teso ijot alam do. Ijot alam do, rengso teso korjang angno ke. Ijot chobut chaining. So Teron Gunda ke arloso aphan choportai pikpiklo. Arloso do-an ave an Karbi Anglong arloso atum an choportai lalo anta tan ongte. Anta arloso atumsi aning kehang he Teron Gunda aphan ke. Kopi apotlo ne? Teron akur apot ne? Mate Gunda apot ne? Wai, tha! Ini jidani. Ada tengah hari. Teron Gunda ke nohok le dam ta bodyguard doveklo lake. Bahaini bang athom doveklo. A bodyguard ta thepikpik. Ingtang klung klang yat. Ta Teron Gunda mata ingtang pik the klung yat. Actor atum abang ke chongkreng marjeng ok keding akrengji actor me non son son la. Me aso son, me aso sonji dingjong. Teron Gunda bodyguard atum non an kangtang tang tai jai jai ke teng pangjar. Phiji a Teron Gunda mata reng surun dari. Lasi guys. Teron Gunda ke arloso atum aphan kachoportai aphan anchot, anke alang methang a security atum aphan kachetheng anvet lake, actor aphan haidun e Teron Gunda ke lake. Ne nangphan Karbi actress angbong superstar nangpamanpo. Lapen nang tangka ko-an nangji ma, ne nangpipo. Seta ne kar-i ason nangpi nangji. Pilo nang kar-i ke, ne chinine, nangthan dak noi. Kopi tong pu pu ne net neta buji je, buji je. कहना क्या चाहते हो भाई? So guys, tum mo pen ta actress atum korjang aphan ke chopatai lo ta longle dep lo. Ho actor angle dun hamti. Mot plan chotpot lap lo. Tangka ta pilo la anta tangka ta penilo. Ghus pilo anta laso abang kroikre lo. Ta teron ngondak e. Lang mesen. Langno ne anta korjang dam ning anghe. Laso scene abang ke not for kid, okay? Osomar atum nang lang bom pulote. Osomar me hong namjui no, not for kid. 18 plus, adult content. Serlen pu kehang abang ke arju mesen lo. A-tune pen, so, arjuvap biu te arju me ma lo ho. Serlen, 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 Serlen. Masi Serlin atum lang bom a-comment along. Nangchepi amen, nangchepi sarang o, ne ta Serlin pu. Ne Serlin abang chehang lok lo. Nang bahodi, kangtang Teron pu nang halo ma? Wang chelagi sama. Ko-an kangtang ni. Jakong chepate ke nang si hailo. Sitame nang courage do ma nang? Pilo, puru. Kangtang Teron. Kopilo kehai he ne kedo. Hu, laso sopi aphan bam chek chek hai ma. Bam hai ma nang? Oi, komat lo nang laso sopi aphan? So guys, abang kacheteng dian lang mesen lo. Abang ya da pui thai velo best scene lo lake. Lang mesen lo. Ye? Pamik pro ta. Oh, korpi susu bola ke jo. Arji leke mi. Nang men koson lo? Therang vangve ma nangtum, la theklok ling aphan korpi nangkehang dun. Eko boss, lake nang hutur angjirpi lo tiko. Koloso hutur lo ko? Lale nangpo atum aphan nangpathi pilap he, Paisong sopi lo lake. Aya. Kopisi mo pen han selo? Laphan ke kechongthudun kalilo ko marli. Rungpon rinra. Film ni shooting nama. Nanglo no, nanglo no, nanglo no, nanglo no. Nanglo no. Tangkai. Nanglo no nephan. Nanglo no. Pila nang choklem tabra ke. Kaso phan lo non. Guys to, nangtum mo pen ta Teron Gunda aphan ke arloso aphan pamek phrok dun. Actor bareng so seklong cholang bo. Non abang ke Teron Gunda la second avatar le bailang tha, second avatar. Kaprek akorjang aphansi chongthui lun chot. A girlfriend binong apiso aphan abang ke chinghon thu o. Romantic thupik ma phe. Puse ho bang. Kota Teron Gunda third Avatar bang lang sung dei. Labang ke funny. Pateli, Pateli Kamoria. Pateli Kamaria bole. Hi, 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 puta kanthe. Talented person. Anta guys, mo nisi Pateli Kamor ta delo yo, mota pet lo, mota kamor lo. Sang se anta. Ar pinso mati. Pinso atum ke mota pet si keme. Tum, pini a-video lang lo de ho. It's me BRB. Wrapping up. Salute. Sili kamar hai. Itum ke upload, kopi upload nangcheplang tapra lo. Ye, idan nani mani.